¿Por qué esta beluga come hielo? Las belugas comen hielo para regular su temperatura corporal en las frías aguas del Ártico, ya que son mamíferos marinos de sangre caliente. Al masticar y tragar el hielo, se derrite en su estómago, proporcionándoles agua y contribuyendo a mantener su temperatura corporal adecuada.